Donc aujourd'hui, on va entamer le chapitre des outils type analyse et de résolution de problèmes. On va débuter par les questions QQOQCP, diagramme d'Ishikawa ou 5M, 7M, 6 sigma et la méthode DMAIC, arbre des causes, diagramme de Pareto, AMDEC et la démarche 5S. Alors, une méthode de résolution de problèmes peut être utilisée dès lors que l'on constate un écart non satisfaisant entre les attendus et la réalité. Donc, نقدروا نديروا une méthode de résolution du problème lorsqu'on trouve un problème ولا une non-satisfaction ou bien un écart entre nos objectifs et le résultat qu'on a résolu ولا اللي توصلنا بها. Donc, les outils de résolution de problèmes sont mobilisés pour, premièrement, identifier et poser le problème. كنستعملوا هاد les méthodes ولا les outils de résolution de problème pour le premier but هو باش ن identifier بعدا le problème، حيت ما نقدرش نبدا ن traiter un problème وانا ما identifiيتوش comme il faut. غادي نولي كندير des réactions ولا كنقلب على des solutions اللي ماشي هما هادوك. Deuxièmement, la recherche et la vérification des causes profondes. Puisque j'ai identifié le problème, c'est le temps de rechercher les causes et vérifier si هادوك les causes هما نيت les causes اللي عطاونا هذاك le défaut ou non. Et puis l'identification des solutions possibles. Alors, la résolution du problème comme une démarche rigoureuse. En première étape, ou bien la première phase, on va identifier et poser le problème, c'est-à-dire on va définir clairement le problème, identifier les personnes concernées. Les personnes concernées يقدروا يكونوا les personnes اللي هما engendraو داك le problème ولا اللي تقاسوا بداك le problème اللي وقع ولا داك le défaut، يقدر يكون اثر على الصحه ديالهم ولا طاحوا ولا شي حاجه. المهم كيكونوا les personnes concernées هما هادو، ونقدروا نلقاو حتى les clients داخلين في les personnes concernées، حيت الا كان مثلا un défaut lié la qualité ديال le produit ولا سميتو، les personnes concernées هنا هما les clients، حيت هما اللي réclamاو ب un défaut على هذاك le produit. Puis repérer les effets, je dois repérer شنو هما les effets اللي خلاو يكون عندنا داك le défaut. Définir les objectifs poursuivre، وكنحدد les objectifs ديالي اللي بغيت نوصلهم، علاش غادي ن traiter هذاك le problème. La deuxième étape, je dois rechercher et vérifier les causes profondes. Donc, je dois repérer les causes possibles. غادي نحط كاع les causes possibles et puis identifier les causes principales. يعني في l'étape الاولى غادي نحط كاع les causes possibles وسنبدا نرتب. Voilà. ها voilà، هادو les causes principales وهادو les causes immédiates اللي زعما كيكونوا كيتعاودوا، ماشي كيتعاودوا، جداد ولا voilà كيجيو على بغتا، et les causes profondes اللي كيكونوا ما باينينش، كيكونوا مخبيين. Et puis, la troisième étape, puisqu'on a défini les défauts, les causes et tout, donc c'est le temps d'identifier les solutions possibles. Il faut hiérarchiser les solutions en fonction des critères retenus. Donc, غادي نحدد شنو هما les solutions اللي نقدر نديرهم باش ن éviter داك le problème، ولكن suivant des critères. كل solution غادي نحطو على حساب واحد le critère اللي انا بنيتو في الاول. Choisir une solution pleinement justifiée et la valider. علاش pleinement justifiée؟ حيتاش ما يمكنش ندير انا واحد la solution اللي غادي نديرها وغدا نعاود نلقى le même problème. Donc خصني نختار la solution اللي justifiée ومن بعد ن validerها بلي راه voilà حنا كنديرو une solution باش نحبسو داك le problème ولا داك la non-conformité. L'étape 4, mettre en œuvre la solution. Donc, puisque انا حددت la solution، هذا الوقت باش نديرها في ارض الواقع. Il faut planifier la mise en œuvre de la solution retenue et prévoir une période de test et observation. يعني درت la solution، خصني ضروري نتبع واش ديك la solution دارت واحد l'amélioration ولا لا. باش نعرف كنعطي une période de test، بحال كن tester ديك la solution واش elle est capable de réduire هذاك le problème ولا لا، واش efficace ولا لا. كندير des observations وكنعطي la période، puis كن piloter. انا عطيت la solution، خصني ن piloter les personnes اللي غادي يخدموا بديك la solution و ajuster الا كان شي حاجة ماشي هي هذيك، نحاول ن ajuster la solution مع الناس. La dernière étape, il faut vérifier les résultats, puisqu'on a entamé donc les résultats درناهم ودرنا لهم la mise en œuvre, c'est le temps de vérifier les résultats. Il faut s'assurer de l'efficacité de la solution. نشوف واش ديك la solution فعاله. Comparer avec les objectifs، كنبدا ن comparer la solution ديالي شنو دارت مع l'objectif اللي fixé ت في الاول فاش لقيت le problème، واش وصلت l'objectif ديالي ولا غير قربت ليه، واش خصني نزيد شي حاجة اخرى ولا فت l'objectif كاع. Comparer aussi avec les données de départ، حيت ها باش بديت كنشوف واش كاين شي تغيير على داك le défaut، يعني ما بقاش كيف ما كان ولا بانوا ليا des défauts جداد مورا ما غير ملي كنصاوبوا شي حاجة تقدر تبان لينا حاجة اخرى. Puis mesurer les résultats، donc كنحاولوا ن mesurer هذاك ال résultat par un délai، coût et qualité. هذاك ال résultat قلنا كنحددوا ليه واحد le temps باش نشوفوا واش ديك la solution دارت ولا لا. Donc خصني نشوف هذاك ال résultat اللي وصلت ليها في هذيك la durée واش هي هذيك، واش le coût اللي حطيت انا في la solution واش هو هذاك اللي غادي يعطيني ديك ال résultat، ولا راه حطيت فلوس كثيرة في la solution اللي درت وانا ال résultat ديالي ماشي كيف ما هو. و en même temps بالنسبة لل qualité. Et puis il faut identifier les effets secondaires non prévus. هنا فين كان دابا في هاد la phase صافي راه بحال كنرد ديك ال résultat standard، صافي راها ولات هي هذيك. Donc هنا خصني نشوف les effets secondaires non prévus، داكشي اللي وقع، واحد l'effet اللي وقع ما كنتش متوقعو، لا ماشي هذاك le défaut، des défauts اخرين اللي ما كنتش متوقعهم، يعني des effets اللي imprévus انا ما كنتش كنتسناهم يوقعوا. Puis évaluer leur incidence، خصني évaluer l'incidence ديالهم، كيفاش حتى بانوا ليا، شنو المشكل وهذا هكا، يعني بحال كان voilà يعني كن traiter هم حتى هما ولكن كندخلهم مع هذاك le défaut، لانه بهم باش خرجنا لهذيك ال résultat. La résolution de problème est une démarche qui n'est pas sans rappeler la roue de Deming. La roue de Deming, عليكم السلام، صباح النور. La roue de دابا بينا حتى 12 هادي. La roue de Deming، علاش كنديرو la roue de Deming ديما؟ حيتاش كنسميوها un cycle d'amélioration continue، حيت فاش كنديرو les solutions كن planifier و داكشي ديما خصنا كنبقاو la roue ديما كدور، ديما انا كنقلب على l'amélioration continue. داكشي فاش في اي projet ولا اي résolution de problème ولا كنكون كنقلب على la qualité باش ن assurer la qualité ولا كنستعمل la roue de Deming. هاد la roue de Deming فيها 4 phases qui sont plan, do, check, act. Plan, c'est-à-dire planifier et préparer. قبل ما غادي نبدا بعدا ندير هاد la roue de Deming كيخصني ندير واحد l'état des lieux، un état des lieux اللي كن collecter فيها les informations و les données باش نعرف على حساب le projet ديالي اللي غادي نخدم عليه، واش كنشوف les réclamations clients، واش كن assurer مثلا les plans d'action تاع ال maintenance، على حساب شنو هو ال projet اللي غنخدم عليه. Donc فاش كيعطيوني un projet غنخدم عليه، اول حاجة كنديرها هي état des lieux، كنمشي كن collecter les informations، نسول هذا نسول هذا، نشوف ندير les observations، كدير l'étude ديالك. Puis كتجي تبدا في la phase الاولى ديال la roue de Deming ولا la boucle PDCA. La phase الاولى، planifier et préparer. Je dois diagnostiquer préalable, définition des objectifs, des tâches et responsabilités. Puisque درت l'état des lieux ديالي، عرفت شنو هو l'objectif اللي بغيت نوصل ليه. Donc خصني ن planifier، voilà l'objectif اللي غنوصل ليه، ها اشنو خصني ندير باش نوصل داك l'objectif. كنحدد هنا فين كنديرو le diagramme de planification de هذاك ديال les causes، مازال عاد غنهضروا عليه. Diagramme de Gantt اللي قلنا داك النهار، diagramme de Gantt باش كن planifier داكشي اللي بغيت ندير le projet ديالي، كنديرو sous forme ديال هادوك les barres ب le délai، la date de début، la date de fin. Puis كنحدد حتى les responsabilités. اي tâche شكون ال responsable اللي غادي يخدم عليها. Donc هنا كنصايب هداك الشيء كامل. عليكم السلام. في هاد la phase de planification كنكون حددت les actions اللي غادي نديرو داكشي. في la phase do, faire et réaliser, mettre en œuvre le plan d'action et les solutions retenues. Donc puisque داكشي اللي planifiيت في la phase الاولى، دابا le temps باش ن réaliser داكشي اللي planifiيت. Donc هنا غادي نبدا ندير la mise en œuvre. داكشي اللي حطيت planifiيتو غادي نبدا نديرو في ارض الواقع. Donc je dois faire la mise en œuvre ديال le plan d'action اللي درت في le Gantt et puis كنشوف les solutions اللي غادي en même temps كان كيبانوا ليا حاجات اللي غادي ندير، هاد la solution غنديرها، هاد la solution غنديرها، وغادي نبدا نصايبهم في ارض الواقع. Puisque ساليت la réalisation ديال les actions، غادي ندوز la vérification، ن vérifier. Je dois mesurer les résultats. كنبدا ن mesurer ونشوف هادوك les actions اللي درت شنو هي النتيجه اللي توصلت لها منين درتهم. غادي ن mesurer ال résultat اللي درت، ن vérifier l'efficacité des solutions، نشوف واش les solutions اللي درت ليهم la mise en œuvre واش ils sont efficaces ولا لا، et comparer avec les attendus. كنبدا ن comparer مع l'objectif اللي حطيت، راه انا غندير هاد la solution باش نوصل لهاد الحاجه، واش وصلت ليها ولا لا. بحال مثلا درت مثلا واحد la solution ديال Poka-yoke، دابا نهضروا عليها من بعد. كنبدا ندير مثلا عندي هذا باش يكون هذا كيجي كيتسد هكا، كيكون عندهم واحد l'objet اللي هو كيتسمى poka-yoke، كيجي كيتخشى هذا في هذاك بالبلاستيك، كيتخشى في هذيك وكيتشوف واش غادي تخشى ولا لا، باش كيتسمى واش هذاك conforme ولا لا. الا تخشى كامل donc conforme، ما تخشاش كامل يعني راه هذا ماشي هو هذاك le produit اللي كنخدموا عليه حنا مثلا في داك le processus. Donc هذه هي ال poka-yoke ديالي اللي درت باش ن assurer la qualité ولا ما يكونش عندي mélange في هذاك le produit اللي كنعطي le client. الا درت هذاك ال poka-yoke وهادشي هو اللي بغيت نوصل ليه، ومنين مشيت كنشوف l'indicateur كنلقى بلي راه مازال طالع، ديما كنلقى داك le problème ديال ال mélange، donc هذيك ال résultat اللي انا هذاك la solution اللي درت ماشي conforme، خصني ماشي هي هذيك اللي بغيت نوصل ليها، خصني نقلب على solution اخرى. هذاك الشيء علاش je dois comparer les résultats اللي توصلت ليهم في la partie ديال ال vérification مع داكشي اللي انا حددته في الاول انني نوصل ليه، مع les objectifs ديالي. Puis agir ou bien corriger, c'est la dernière phase. Il faut identifier les causes des écarts. خصني هنا ن identifier شنو هما، علاش ما وصلتش لهداك الشيء اللي بغيت، علاش منين درت ديك la solution ما كانتش هي هذيك، واش la solution ماشي صحيحه ولا ال personnel ما تفورماش مزيان على ديك la solution ولا ما ت sensibilisاش على ديك la solution باش ما عطانيش ال résultat اللي انا كنقلب عليها. Et puis, je dois identifier les effets secondaires imprévus et leur incidence. بعد النوبات كما قلنا من قبل، فاش كنكون درت واحد la solution ما كنلقاش، كان كيخرجوا ليا des défauts اخرين، donc هنا خصني نشوف les effets secondaires اللي بانوا ليا وحتى هما نقلب ليهم على les causes ديالهم، نقلب لهم على les solutions ديالهم، et définir les nouveaux points d'intervention. هنا غادي نبدا نتدخل في حوايج اخرين، لانه le projet اللي انا بديت فيه داك ال boucle PDCA رانا وصلت ليه، يبانوا ليا شي des effets secondaires حتى هما غادي نخدم عليهم. من بعد فاش كنسالي la boucle PDCA كن standardiser هذاك le travail. Donc ها هما les actions اللي كنت كندير، donc صافي غادي نردهم un standard de travail كيوليو يخدموا بهم ديما. Donc هكا كنبقاو وكتبقى la boucle ديما en amélioration continue. Après, la résolution de problèmes, c'est une multitude d'outils, c'est-à-dire un ensemble des outils اللي كنستعملوهم باش نديرو la résolution du problème على حساب هذاك la gravité ديال le problème ولا ديال le défaut. كنقلب على les outils اللي غادي نستعملهم، حيت كل défaut واشنا هو l'outil اللي غادي نخدم به. فاش غادي نهضروا على هاد les outils اللي جايين غادي نلقاو بلي راه الاكثريه ديالهم كيتشابهوا، كلهم ديال les causes ديال هادي، ولكن راه كل وحده امتى كنخدم بها، كل وحده امتى كنشوف على حساب les données ديالي وعلى حساب داك le problème اللي غادي نخدم عليه. خصني نشوف شنو هو l'outil اللي هو غادي يكون efficace ويكون ساهل، حيت مثلا ممكن يكون شي défaut غير ساهل وغادي نختار ليه شي outil اللي هو صعيب، غادي يحتاج مثلا processus وكذا وكذا، alors que انا ما عندي ما ندير بهذاك l'outil، نخدمها بشي حاجه اللي بسيطه. خصني نعرف كل واحد امتى غادي نستعمل. Donc, il existe bien sûr une multitude d'outils de résolution de problèmes. Sont présentés ici des outils aussi efficaces que facilement appropriables et capables de convenir à toutes les fonctions de l'entreprise. يعني اي outil ديال ال management نقدر نستعملو في اي entreprise، ماشي كل وحده عندها هادو اللي باش كتخدم ولا قليل فاش كتلقى مثلا كتمشي كتلقى واحد l'entreprise اللي déjà متبعه واحد l'outil، ولكن الا انت درتي la réalisation ديالك ودرتي les interventions ديالك وبان لك بلي ديك la solution ولا داك l'outil اللي كيستعملوه هما ماشي efficace، داكشي باش كيلقاو le même défaut، عندك الحق تدخل وتبدل ليهم l'outil، تقول لهم voilà نقدروا نستعملوا هذا راه غيكون plus efficace que هذاك اللي كتستعملو. Donc هنا كنلقاو PDCA، l'audit interne، les 5 S، QQOC، QCPQ، et cetera. Donc حنا دابا غادي نهضروا عليهم. Donc غنبداو ب la question QQOQCP. واش فات لكم سمعتوا هاد la méthode؟ لا. Donc هاد la méthode كنديروها فاش كنبغيو نديرو la définition ديال le problème، حيت شنو هي اول حاجه كنديروها؟ خصنا نديطاييو هذاك le problème باش نقدروا نعرفوا منين غادي نبداو. Donc, elle est également appelée méthode du questionnement ou méthode des 5 why et two how. Donc, شوف باش هنا حيت هما QQOQCP. Donc, c'est un acronyme dont chaque lettre correspond à une question. Quoi? C'est quoi le problème? Qui? شكون هما les personnes concernées? Où? فين جا داك le problème? Quand? Et comment? Comment توصلنا ليه؟ Et pourquoi? Parfois, on rajoute un C pour combien، ولكن ماشي ديما كنديروها. Donc, cette méthode apporte les informations qui permettent de mieux connaître le problème, cerner le problème, clarifier باش يولي clair, structurer كنولي كنردو structuré، كيبان ليا كل حاجه فيه فين غادي تكون غاديه، et le cadrer. Donc, une situation car elle explore toutes les dimensions sous différents angles. يعني هذاك le problème كنردو les dimensions وكنعرف كل واحد اشنو هي الحاجه اللي داخله في داك le problème. Donc voilà، عندنا un problème ولا un projet اللي غادي نبداو، نقدروا نديروه حتى في la définition ديال un projet. يعني فين ما نبغي ندير la définition ديال شي حاجه نقدر نعيط لهاد l'outil، هو اللي غادي نخدم به باش تكون la définition claire. Donc qui? Ce sont les personnes concernées، هما les auteurs ديال داك le problème ولا les acteurs ديال le problème ولا ديال le projet، les responsables، le sujet، la cible، les parties prenantes. Quoi? La matière، شنو هو le problème، sur quoi? Soit sur la matière، outil، un objet، bien une machine، résultat ou action à mener. Où? Le lieu ou bien le déplacement ولا la destination اللي كانت فيها داك le problème. Domaine، نقدروا ندخلوا حتى les domaines touchés par le projet ولا par le problème. يعني هنا في où، الا مثلا كان عندنا le défaut هو مثلا la non-conformité ديال شي produit، هنا نقدروا ندخلوا راه مثلا le domaine اللي touché هاد le problème مثلا هو l'environnement. غادي ندخل هنا في où، غادي ندخل environnement، حيت هذاك le défaut اللي طرا ولا ديك la non-conformité engendrات شي حاجه، un effet خايب على l'environnement. Quand? هنا كنديرو les dates ولا le délai ولا un planning اللي déjà كنا كاين عندنا ولا une périodicité، واحد la période اللي طرا فيها داك le problème، la durée ولا les récurrences، شحال من مرات تعاود هذاك le problème، نقدروا نديروها في quand. Comment? Avec quels moyens؟ يعني شنو هما les moyens اللي خلاو داك le défaut engendra؟ Les outils ou bien le support. Quelle méthode؟ مثلا شنو هي الطريقه اللي خلات داك le défaut يوقع؟ La technique ou bien les procédés. Combien? Combien de temps؟ مثلا ضعف هذاك سميتو d'argent، quelle quantité ou le pourcentage. Et pour le pourquoi, c'est un facteur déclenchant ou bien motif، cause profonde. Donc هنا كنبدا نقلب على les causes، objectif à court ou bien moyen ou bien long terme. Donc غادي ندوزو les exemples pour bien comprendre. دابا هادشي اللي غنشوفو دابا ديال la structure اللي كنحط ديال ال QQOCP، هادي هي la structure ديالها standard باش كنخدم فاش كنبغي نهضر على شي، نخدم على شي défaut. Donc في الاول كنحط la barre ديال les données entrées. مثلا هنا l'exemple اللي غنخدموا عليه nouveauté, innovation jugée à risque. هنا غنهضروا على شي حاجه جديده، un projet جديد ولا une innovation اللي غادي ت engendrer لنا des risques اللي حنا ما عارفينهمش. يعني بحال كي قلنا الا كنا غنهضروا نخدموا على شي projet جديد ما كنعرف عليه حتى شي حاجه، donc كنخدم في le risque. Donc خصني ندير هاد QQOCP باش نحاول نحدد les risques اللي نقدر نطيح فيهم. Donc هادو les données d'entrée, qui شكون الناس اللي concernés بهاد القضيه ديال les risques ديال l'innovation؟ Les directeurs, émetteurs هما l'entreprise directe, les personnes directes, les émetteurs هما l'entreprise, les récepteurs هما les clients. حيت لا كان un risque غيكون عليا انا ك entreprise، ولكن غيكون كيأثر حتى على le client حيت هو اللي معايا في داك le projet ولا في ديك l'innovation. Indirect, l'émetteur اللي هو l'entreprise نيت، حيتاش غادي يكون داك l'effet عليه soit directement ولا indirectement. Récepteur هو le groupe de travail، حيت le groupe de travail غادي يكون عنده واحد le risque اللي indirect هو ما عارفوش مازال. Le client راه غادي يكون داك le produit غادي يوصلو هو، ولكن le groupe راه هو خدام في داك le projet في واحد le risque اللي هو indirect. Donc هادو هما les personnes concernées. Quoi? شنو هو le problème؟ Risques liés aux nouveautés et innovations. Le problème ديالنا هما les risques liés لواحد الحاجه جديده غادي نخدم عليها. Où? هنا كنهضروا على le cas de nouveauté. نقدروا نلقاو nouvelle pièce هي اللي غادي نلقاو فيها le risque، ولا la technologie de travail اللي غنديروها على داك le projet، ou bien les fournisseurs، يقدر يكون هذاك le risque جاينا من ال fournisseur، ولا le processus de travail. Donc هنا حددت المكان ولا البلاصه اللي غيكون فيها le déroulement ديال داك le risque. Puis quand? امتى؟ Dans les différentes phases de vie du produit. امتى عندنا داك le risque؟ حنا ما عرفناش حيت شي حاجه اللي جديده، غادي يكون في les différentes phases de vie ديال داك le produit. شنو هي la phase de vie d'un produit ولا le cycle de vie؟ Le cycle de vie ديال un produit هو ملي كيكون matière première حتى كيوصل لل consommateur ولا ال client، ونشوفوا واش غادي يولي un déchet ولا يتعاود يت renouvela. هذيك هو le cycle de vie ديالو. Donc هنا dans les différentes phases de vie du produit, soit في la phase de développement اللي عاد كنبداو نخدموا على هذاك le produit، ولا في la phase de fabrication نقدروا نلقاو un risque تما، ولا l'utilisation après-vente، يعني مورا ما يوصل عند le client يقدر يكون un risque فيه اللي غادي ياثر على le client. Donc هذا هو un risque dans les différentes phases ديال le cycle de vie ديال le produit. هنا كنحددوا le temps ولا le délai ولا quand هذاك le risque كاين، امتى كيكون كاين. Comment il faut animer et vérifier? كيفاش غادي نقدر نحدد هذا le risque؟ Donc je dois animer et vérifier le design de conception avec les experts et les concepteurs. خصني نمشي ن animer حيتاش في الاول غنخدم على واحد le produit، باش ندير ال fabrication ديال واحد le produit كيعطيني le cahier de charges ديالو. داك ال cahier de charges ديالو كيكون فيه ال design ديالو، داك الرسومات كيفاش، ها شحال la taille من هنا، شنو هما داكشي كامل كيتسمى fiche technique. ال fiche technique ديالو كيخصك اول حاجه ديرها هي ت animer هذاك le document، ت animer يعني تديرو في الارض الواقع وت vérifier هذاك الشيء، تشوف واش هادوك les valeurs اللي حاطين تما ديال les tolérances هما هادوك ولا لا، واش داكشي هو هذاك ولا لا. ولكن مع les experts اللي هما عارفين هذاك الشيء، يعني هما غادي يحددوا لك واش الا هذاك مثلا داك le produit فات les phases de tolérance راه غادي يكون فيه un risque ولا لا. يعني هنا كيخصني نخدم مع le groupe باش ن vérifier هادشي. هي comment، يعني هنا بحال كنقول ها l'action اللي غادي ندير، شنو غادي ندير باش نقدر ن éviter هذاك. هنا كنحددها في comment. Puis pourquoi? علاش غادي ندير هاد سميتو؟ Pour assurer la qualité et la maîtrise des risques، باش ن assurer انني دوك les risques ما يبقاوش عندي، نكون كن maîtriser هم ديما، انا سابق ال risque ماشي هو سابقني. Puis gagner en fiabilité، الا كنت حاولت ن éliminer دوك les risques donc. J'offre un produit qui est fiable. Donc هنا je dois غادي نكون كن gagner la fiabilité et puis la satisfaction et la fidélisation du client، حيت الا حيدت هادو les risques غادي يكون le client satisfait، وهكا كنولي ن fidéliser la relation معاه. Données de sortie، يعني هاني دابا حطيت داكشي كامل، جاوبت على الاسئله كاملين، خصني نحط les données de sortie. Les données de sortie هما اشنو اللي غادي مورا هاد la démarche، اشنو غادي يكون عندي. غادي نحط une question: quelles sont les actions de levée de risque à mettre en place pour maîtriser les risques liés aux innovations et nouveautés؟ هاد la question غتكون هي ال départ ديال le projet اللي غادي نخدم عليه انا. يعني هاني درت la définition ديال le projet، حددت شنو خصني ندير وشنو هما المشاكل وفين كاينين وكيفاش خصني نوصل ليهم وها اشنو خصني نوصل. Donc خصني نحط la question de départ في les données de sortie اللي هي غادي نبدا بها le projet، ولا هذاك مثلا كنت في stage ولا هذاك هو le projet اللي غادي نخدم عليه. هذه هي la structure ديال ال QQOCPQ. غنديرو autre exemple. هنا مثلا كنقلبوا على l'assurance de performance de la livraison. كان livrer مثلا واحد le produit، les données d'entrée ديالي خصني l'assurance ديال la performance تاع la livraison، خص la livraison تكون كتوصل le client كيف ما هي، كيف ما يعني ال produit يكون conforme ويوصلوا في الوقت، ما يكون عندنا حتى شي مشكل. هادو هما les données d'entrée. Qui، شكون هما les personnes اللي concernées بهاد القضيه ديال l'assurance de performance de livraison؟ Les chauffeurs et les services de préparation des commandes، حيت هما اللي كيحددوا ليا le délai وداكشي وهادو امتى خصو يوصل وامتى غادي هادي. Donc هادو هما les personnes concernées: commercial، logistique، la direction générale، l'équipe performance de livraison. عندنا le service commercial حيت هو اللي كيكون خدام على شنو غادي يدخل، شنو غادي يخرج، logistique حيت هي اللي شاده داكشي ديال livraison، la direction générale حيت la direction générale هي اللي كتحدد ليا les clients و ها اشنو طلب le client، اشنو دار، يعني هي اللي كتعطي le travail اللي غديرو la logistique، l'équipe de performance de livraison، حيت ديما في اي مثلا عندنا équipe de performance qualité، équipe de performance maintenance، حتى la livraison كيكون فيها واحد l'équipe de performance اللي كيحاول يشوف كيفاش نكون كنوصل le produit comme il faut، كيتبع داكشي واش كاين فيه شي problème ولا. يقدروا هما اللي كيديروا هاد ال QQOQCP بالنسبه لهم هما، يعني هذا هي مثال، يعني هما يقدروا يكونوا كيديروا هاد ال QQOCPQ باش يشوفوا واش كاين، علاش كيجيو مثلا شي réclamation عند شي client ما كيوصلوش هذاك le produit في الوقت ولا ما وصلتوش la quantité كيف ما هي. Donc هنا هذاك l'équipe هو اللي تيدير هاد ال questionnaire باش يحدد le défaut ويحاول يلقى la solution ليه. هنا qui هما les personnes و quoi: anomalie de livraison ولا insatisfaction client. اشنو هو le problème ديالي؟ Le problème هو une anomalie في la livraison. اشنو تقدر تكون هاد l'anomalie في la livraison؟ ولا المنتوج كان ما هواش. L'insatisfaction client، puisque l'anomalie كاينه في la livraison، donc راه le client حتى هو il est insatisfait. Donc هنا quoi؟ حددت le problème، عندي l'anomalie ديال la livraison وعندي l'insatisfaction client. و فين لقينا هاد المشكل؟ Sur le secteur de ورزازات اكادير. هاد l'entreprise كدير la livraison للمغرب كامل، ولكن le problème كان عندهم غير في ال secteur ديال ورزازات واكادير، هو اللي فين جاو هاد هو فين تبان لهم هاد le problème. Donc هنا حددت المكان و فين لقيت هاد le problème. Puis quand، من امتى هاد le problème كاين؟ Depuis 8 semaines. هاد القضيه ديال quand كنحدد فيها le temps ولا la durée كتخليني نعرف حتى les données اللي غادي نجمع باش نقلب على la solution، نكون محدد la durée اللي غادي نخدم فيها. 8 semaines باش وقع هذا المشكل، donc خصني ناخذ واحد la phase اكثر منها باش نعرف منين جاي le problème. يعني غادي نولي مثلا في 12 semaines ديال les données، la collecte ديال les données، غادي ناخذ les données ديال 12 semaines باش نبدا ن comparer ونعرف اشنو هي الحاجة اللي، حيت تقدر تكون شي حاجة وقعات من قبل دوك les 8 semaines باش بان ليا داك le problème. هادشي باش هنا كتعاوننا ديك quand، كتعطينا la durée اللي نقدر نخدم عليها في les données اللي غنقلب ولا ن analyser هم باش نقدر نوصل les causes racines. Comment، كيفاش حتى لقيت هاد، كيفاش تعرفنا على هذاك le problème؟ Par les bordereaux de livraison rendus par les chauffeurs. Les bordereaux هو داك le bon de livraison كيردوا لهم فيه مثلا واحد la matière ناقصه ولا هادي ولا هادي. Donc تما ملي نجمعوا دوك les bordereaux لقاو بلي راه، يعني من تما فين بان ليهم le problème. Puis pourquoi on doit suivre، علاش غادي نديرو هاد، علاش بان لنا هاد المشكل ولا علاش كنديرو هاد la démarche؟ On doit suivre la politique d'amélioration du service client. يعني l'objectif ديالي كنحطو في pourquoi. Donc انا راه خصني نتبع la politique ديال l'amélioration نتاع le service client. خص le service client ديالي يكون de qualité، ما يكونش فيه المشاكل و les défauts. Donc les données de.